Masiykuna, waqmantaña tupayukunchis sapa tutamantanpi hina lunes p'unchawtaqa kallpallawan qallarikusunchis. Aswantaqa kawsachun hiwasanaka wakichi riki paykunaqa kunan p'unchaw aswanpis qayna p'unchawtaq riki phisqa watata hunt'aykunku mayhanachus Aymara ayllukuna, Aymara simi rimakuqkuna riki paykunaq sutinpi TV Perú Rimana Wasiqa kay hatun wakichiyta qispiykuchin. Chayna kaqtinqa kawsachun hallalla hiwasanaka. Chayta nispanchis tura ñiñaykuna qillamata ñuqanchispas ari willakuykunawan qallarisunchis pachakunan p'unchawpi. Ñawpaqtaqa pitaq mana yuyanchu kay vengan todos a ver. Ay, vamos a ver. Chay munay kunkataq riki turay ñañay wañukapun pimantan rimaykushanchis Martina Portocarrero. Ima takiykunatan pay saqiykuwanchis kaypi ari usqhayllamanta qatipaykusunpacha. Yo quiero ser como el viento que recorre continentes y arrasar tantos males, estrellarlos entre rocas. Martina Portocarrero wañukun nispa willakamuptinmi anchapas takiqkunapaq hatun llakikuy. Una gran pérdida y Ancha llakim wañukusqan. Qayna killakunapiqa allinllatam qhawaykurqaniku. Llaqtamanta nanachikuspanmi politikata ruwarqa. Allinmi kachkarqa. Ichaqa ukunpi imayna kasqantaqa manayá yachachwanchu. La plazuela vuelta, amarillito, flor de retama. Kay llaki willakuyta uyarispankum takiqkuna sinchita llakikunku. Takillanñach sunqunchikpi hipanqa. El telar de la vida, ¿quién no ha tenido dolor? Qhariwan hinallataq Amanda Portaleswan mensaje nisqanta quwanchik. Arrasar tantos males, estrellarlos entre rocas. Perú suyunchikpi historiapas hina hipanqa, chaynallamantaq folclor takipi. Martina Portocarrero wiñaypaq ripukun. Chay hinataq tura ñiñaykuna ancha nanaywan paypas chinkarikapun viernes p'unchawtataq wañukapuran riki. Kunanqa hanaq pachamantacha ñuqanchikraykuqa takiykamunqa. Chayta nispanchis tura ñiñaykuna kusikuyraqmi kashan imarayku chayqa hatun San Marcos yachay wasipi Virgen de la Candelaria hatun chaqaypuno sullk'asuyuq mamachanta yuyarispanku imay imana tusuykunatataq tusuykunku kay Lima llaqtapi mamachanchista iñikusqankumanta yachaykusun ari. Iñiyninkutam riqsichikunku tusuyninkuwan. Cancelacionpas manam paykunata harkarqachu. Mamacha Candelariapa sutinpi raymichakuytam Lima Municipalidad qullurqachin. Chaytam ruwachirqa Asociación Cultural AFI Perú. Paykunam minkakuchkarqaku San Marcos Estadiuman. Chaypim huñunakunanku karqa 2500 wayna sipaskuna. Necesitaba permiso de la gobernación Chay para la huñunakuypaqa gobernacionmi uyanan karqa seguridadta hunampaq. Hinallataqmi uyananku municipalidadpi fiscalización ruwaqkuna. Hinallataq defensa civilpas. Domingo punchawmi pusaq horas achikyaymanta policiakuna sayaykunku estadiopa punkunpi. Hinaptinmi chayman chayaykurqa ñawpa congresista Yonhy Lescano. No se debía hacer eso. Kaytaqa manam ruwanankuchu karqa. Municipium hawarinan. Kay huñunakuyqa cristiano kayninchikmi, yachayninchikmi. Wichqananku kaptinqa ñawpaqtam willakunmanku kara imatapas allichanapaq. Kay raymichakuy ruwachiqmi Gabriel Rivero. Paymi pajarin periodistakunapa ñawpaqninpi tukuy kaykunamanta willakunqa. El presidente. Puno Federación umanchaqmi kaykama aparqamun mamacha Candelariata yachay wasipa punkunta wichqawanankupaq. Kay huñunakuypaq entrada rantiqkunam qullqinta mañakuchkanku. Hinallataqmi kay raymichakuyman minkakuqkuna 4600 soliswan multasqa karqunku. Turañaykuna watukusun pachakunantaq chaqay Apurímac sullk'a suyuta iman chaqaymanta pacha kay willakuy chayaykamun chay hinataq policías escolares tatallikunku hinaspapis nisuncha desfilaykunku Castilla simipiriki coronavirus unquy chayarimusqanrayku iskay watañam panampaykunaqa huñunakurankuchu chaykamataq chaqay San Martín sullk'a suyupi runa masinchiskunaqa mascarillataqa churachikullanqaku imarayku chaqay sullk'a suyupiqa sapa pachaqmanta manaraqsi 80 vacunachikunaqchu chayraykun chayta kamachikun. Apurímac llaqtapi 200 policía escolarkuna sapankama yachaywasimanta Plaza Micaela Bastidas Abancay llaqtapi juramentarunku. Desfile nisqanmi karqa. Escoltakuna, policía escolarkunam munayllataña marchaykunku. Emblemática Miguel Grau yachaywasi Abancay llaqtamanta desfile nisqawan qallarin. Seminario de Abancay. Ñawpataqa ceremonia nisqantaraqmi ruranku. Coronavirus kasqanraykum kay llaqtapi iskay watamantaña desfile nisqanta ruranku. Kaypim karqa kamachiq autoridadkuna, policíakuna, hinallamantaq yachachiqkuna. Bueno, para los jóvenes significa bastante, ¿no? Wayna sipaskunapaqmi chayqa ancha allin kachkan, policiakunapaqpas. Llaqta runakunam allinta chaskiykunku, aswanraq warmachakunapas riki. Chaynallataq mana ima sasachakuy kananpaqmi policía seguridad nisqanta ruran. Abancay llaqtapim yachaywasi pública privadamanta 40 escoltakuna marchaykunku, policía escolar hinallamantaq yachakuqkuna. San Martín llaqtapi pisilla runa kasqanpi utaq achka kasqanpipas hinalla runakuna mascarillawan churakunqaku. Kay llaqtapi manaraq kunankama 80% llaqta runachu vacunasqa, chaynampata Dirección Regional de Salud willakamun. Sector salud hinallataq e-salud hinalla llaqta runakunata vacunachkanku. Wakin runakuna mana vacunachikuyta munankuchu, wakin runas hukllakama iskayllakama vacunarachikunku. San Martín llaqtapiñataq kuraq runakunata tawakamaña vacunanqaku. Huancavelica sullk'a suyuta watukusun pacha chaqaypitaq runa masinchiskuna allin hampina wasimanpas puriykunankupaq. Nisuncha Servicios de Salud nisqa Dirección Regional de Salud chaqay sullk'a suyumanta anchatataq kallpachaykushan imapaq runa masinchiskuna sumaq salud nisqata allin nisuncha hampina wasipi chaskisqa kanankupaq chay hinataq chay campañata sumaq salud nisqa sutichasqawan qallariykuchinku chaytataq ñawpaqta qallarichinku chaqay Huancavelica sullk'a suyuq llaqtaq Plaza Chaupimpi hayk'aqkamataq kanqa kanchu Huancavelica sullk'a suyumanta kanki turay ñañay purikuy pacha 26 p'unchaw abril killakama chaypiqa 20 especialidades, 20 unquykunamanta qankunataqa watukusunkichis hinaspapis wakichisqa runa masinchiskuna, runa hampiqkuna chayaykunqaku. Ministerio de Salud chaqamanta pachañata willayakamunku 50 microgramos nisqawansi kay vacuna Moderna nisqata churanqaku tawa kutinpi runa masinchiskunata. Imarayku chayqa ichapas mana chanin unquykuna unquykusunmanpas aswanta chaykunata qhawarispanku hinallataq mink'ashanku llapa runa masinchiskunata vacunakunankupaq. Tawakamachu vacunasunki manaña 100 microgramos nisqantañachu vacuna Modernata churasunki. Ministerio de Salud willakamun 50 microgramos nisqallanwanñas llaqta runata vacunanqa hinallataq hampina wasipi llamk'aqkunata kuraq runakunata. Conferencia de prensa rimanakuypim chaynampata riqsirichimunku. Vacunawanqa manam allintachu vacunachkankichik nispa. Chayraykum rimanakuy karqa. Minsaqa willakamuntaqmi. Vacunakunaqa allinmi. Vacunación imam kaqllam. Kunan rimachkanchik chay 50 microgramos nisqanmanta, 100 microgramos nisqanmanta, chaykunapas qatipasqam karqa estudio nisqantaraqmi que ruwanku chay llaqtarunata vacunanapaq. Kamachikuy kasqanman hinas llaqtarunakunata 100 microgramos nisqanwan vacunasqaku. Ñawpapi 2 kaqpi hinallataq 3 kaqpipas. Astawanqa wakin runakuna vacunarachikuptinmi uman nanan hinallataq chullikunawan karqaku. Chaykuna kaptinmi huñunakuspanku kamachiqkuna rimanakunku. Directora de Inmunizaciones del MINSA, María Elena Martínez rimarin. 96,000 salud ukupi llamkaqkuna, 39,000 kuraq runakuna. Paykunas astawanqa Moderna vacunawan vacunachikusqaku. Astawanqa hinallataqsi llaqta runakunata vacunanqaku. Vacunachikuspallas unquymanta harkakusun amachakusun. Defensoría del Pueblo chiqamanta pachañata willakamunku imata qatipaykunatataq rurashanku imarayku. Chayqariki nisuncha kallpachana vacunata aswantariki chaqay Moderna nisqakunata aswanta qatipanankupaq hinaspapis Defensoría sut'inchaykamun. Chay hina mana chanin ruraykunaqa aswan ch'uyanchasqa kanan ushqayllamanta hinaspapis yuyayllawan chaytaqa rimarina nispataq niykamunku hinaspapis kunan pachakunapi paykunaqa umalliqkunata mink'akushanku yuyayllawan kanankupaq allin chanin willakuykunata mast'amunankupaq chay denuncia patapi. Hinaspapis ajinata runa masinchiskuna ama llakichispalla ama llakikuspalla tawa kutinpi vacunachikunankupaq. Llakiwantaq watukusunchis pacha sullk'a suyunchiskunata chayqa iskay accidentes de tránsito kasqa chaqay Tlambayeque hinallataq Huánuco sullk'a suyukunapi iskay ñinpitaq nisuncha kay autukunaqa takanakusqanku ñan purinakunapi chay ukhupi kashan miriki llakipi yachachiqkuna paykunasi wasinkuman kutisharanku mahinachus llank'ana wasinkuman purispanku. 100 metro wayk'u ukhumansi huk combi wichikusqa chaypitaq iskay runakuna wañukapun. Accidentiqa kasqa Pukara Cañaris ñan purina tupaypi chaqay Pandachi caseriupi Cañaris llaqtapi Ferreñafe provinciapi Lambayeque sullk'a suyupi. Chay autuqa 12 yachachiqkunata hallp'añanpi apasharan qhipa p'unchawkunapi sinchita paraparaqtinsi chay autuqa llust'arapusqa. Wañukuqkunata riqsiqatanku paykunas kanku Tomás Eleuterio Seña Chafloc, Judith Guamán Sánchez. Autuapaqsi manan k'irisqachu qhiparisqa, wakin yachachiqkunataq k'irisqa qhipasqanku, llapan paykunata Pukara hampinan wasiman apanku, chaqay Cajamarca sullk'a suyupi. Chay pachakunapi tiyakuqkuna policiakunapas chay kurputa tarinankupaq yanapaykusqaku, k'irisqa kaqkunatataq hampina wasiman apanku. Yachachiqkunasi Pandachi llaqtamanta illasharanku, wasinkuman kutinankupaq yawarmasinkuwan tupanankupaq. Paykunasi llank'ay wasinku karupi kaqtinsi sapa semana illanku. 100 metros wayk'u ukhuman huk autupas wichiykullasqataq chaypitaq iskay wañukunku iskaytaq k'irisqa qhiparin. Chay sasachaymi kasqa Huánuco La Unión ñan purinapi tupaykuywan chaqay Ayapitej centro pobladopi Chavinillo llaqtapi Yarowilca provinciapi. Ñan purinakunapi llank'aq policíakuna k'irisqakunataqa yanapaykusqa paykunasi urqukunapi wichisqaraq kasqanku chaypi kallantaq autupusaq. Wañukuqkunatataq manaraq riqsiqatankuchu. Hamuq willakuyqa musphanapaq, phiñakunapaq, imanisumantaq turay ñañaykunan pachakunakamaqa manan kanchu allin kachanin purinaqakuy, pikunachus purishanchis ñankunapi suwataq nuqanchisman chimpaqataywanchis hinaspa pachariki k'iriwanchis. Chaymin kashan huk policiapaq kaqnin imarayku huk policiata sutinqa Mayra Villarrealta Sayco paytan suwakunaqa mana chanin yanasunqu runakuna takarapusqaku kuchilluwan chaririki imarayku chayqariki paytasi. Suwayta munasqanku chay arma de reglamento nisqanta, armanta, imapaq paykuna chayta suwayta munasqanku, trapichipi qhatun qhatuna wasipiriki suwakunankupaq. Chay patapi Ministro del Interior kikillantaq Policía Nacionalpa Comandante Generalin rimaykamun. Paypaq kariki kanchis kuchusqakunas kanchis nisuncha kanchis kuchusqakunas kashan kurpunpi. Hina kaqtinpas alliyashanñas policiaqa. Iskaynin umalliqkuna willakamunku Villarrealta sayku ayllunpas llapa ancha yanapasqas kanqaku qatipaykunata pacha chaskinankupaq nisuncha aswantapis qatipaykunapi yanapasqa kanankupaq hinaspapis chay suwakuna patampi ancha huchachasqapas paykuna kallanqakutaq sutinsi kasqa Santi Macullana. Kasharampi willakuykuna Cajamarca sullk'a watukusun chaqaypitaq Policía Nacional del Perú chunka suqtayuq runakunata hark'arun imarayku paykuna siriki Cajamarca hatun yachaywasipi examenta kusharanku chaypis paykunaqa mana chanintas examentaqa quyta munasqanku chayrayku paykunaqa hark'aruchikunku chay ukhupi kashan suqta irqikuna. Paykunas pakaranku equipos de comunicación nisqata p'achan ukhupi. Ñawpaq qati paykunaman hina policiakuna willakamuñinman hinaqa paykunasi riki nisuncha mana chaninpi hatun yachaywasiman yaykuyta munasqanku hinaspapis 40,000 solistas apanaqankuman karan. Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego, rimaykullanchis Oscar Sea, ministro manta, paymi willakamu ñaspaykunaqa proyectutañan kamaykushanku imapaq fertilizantes uriakunata chaqrakunata kallpachanapaq imaymana llank'aykunata qispichinankupaq kay Perú suyunchispipacha kikillantaq willakamullantaq ejecutivo chiqamanta pachas paykunaqa llank'ashanku plantas lecheras nisqa hinantin sullk'a suyukunapi aswan yanapasqa kallpachasqa kananpaq. Santim qullqillapaqña kachkan. Chaysi kay Perú suyu llaqtanchispi fábrica de fertilizante kanmanña. Chay fábrica iskay watapiraq kanman. Chaynapi manaña hawa suyukunamanta chay fertilizantita rantichkanapaq. Ministro de Desarrollo Agrario y Riego Oscar Sea rimarimun. Bolivia suyupis coreano hinallataq chino empresariokunawan rimanakunku. Kay llaqtanchikpi chay fábrica de fertilizante kananpaq. Utqaymanñam kay empresariokunawan rimayta topachinanchik, rimayta qispichinanchik kay Perú suyu llaqtanchikpi chay fábrica de fertilizante kananpaq. Rimay toparuptin fertilizanteta utqayman churanmanku icha hayka watapim. Yaqa iskay watapinam rimay topaptin fertilizante rurachunña. Chaynallataq ministro Oscar Sea rimarimun. Gobiernoqa llamkamuchkansi islakunamantas wanuta urqunqa chay wanuwan kawsaykunata tarpunapaq. Qipa pachakunatam kay wanutaqa sakupi 50 kilota 440 solisman venderqaku. Kunantaqsi kay wanuta llaqtarunaman mana qullqillapaq qunqa. Chaymantañas 50 solisman vendenqaku. Achkam runakuna kaypi llamkachkan. Manataq maquinariawan kaypi llamkachuwanchu. Qipa pachakunatam 20 tonelada wanuta urqurqaku. Kunanmi 100 tonelada wanuta urqusun. Chaynallamantaq rimarimun. Ganadero waka uywaqkunapaqmi justicia karun. Reglamento kamachikuytas musuqmanta rurarunku lechiyuqkunapa allinninpaq chaysi kunan leche evaporada nisqanta leche frescamantaña ruranqaku manaña leche en polvo nisqamantachu. Kunansi gobierno astawanqa chay llaqtakunapa allinninpaq llamkamunqa. Sapa región llaqtapim planta lecherakuna kanqa. Suqta killamantam industriakuna manañam rantiyta munanikunachu ninqa. Hinaptinri región llaqtanchikunapi pimantaq vendisaqku ninqaku. Chaypaqchu chay planta churana kanqa. Ari chaypaqmi chay achka plantata sapa llaqtapi churana kanqa. Yakupas sasachakuypim kachkan. Chaymanta ministro de Desarrollo Agrario Riego Oscar Sea rimarimun. Fondo del Agua nisqanta paqarichisun. Chayta paqarichiptinkus transnacionalkuna impuestotapas hina 1% ta churanqaku. Chay kaptinsi 1,000 millones soles watapi kanqa. Chay qullqiwan reservoriota hinallamantaq yaraqata huk proyectokunata ruranapaq. Kuyayña hatarillañamaña puñuychu p'unchayña kashan. Ministerio del Ambiente pachamantataq riki tierra solo hay una nisqa sutiyuq campañata qispikuchin. Chaywanqa mashkashanku runa masinchiskuna aswanta pachamamanchista hark'anankupaq. Hinaspapis desarrollo sostenible nisqa Perú suyunchispi kananpaq. Imataq chay desarrollo sostenible? Chayqariki allin tarpuykuna, ichapas huch'uy uywakuna, uywaypatapi llank'anankupaq. Chaywansi riki chayrayku chay campañataqa qispichishanku. Hinaspapis riki llapa tayta mamakunata mink'ashanku imata wawankunata, irqikunata, warmakunata yachachinankupaq, Pachamamata yupaychakunankupaq, Pachamamanchisqa wasinchismi. Imaynalla Ayacucho sullk'a suyu qankunapaq kay willakuy carritos pagadores pensión 65 yanapakuq chaskiqkunapaq chayanqa aswantaraq kampas karu pachakunapi tiyakuqkunapaq. Yachaykusun ari kay chanin willakuyta. Ministerio de Desarrollo ukupi llamkaq Pensión 65 yanapakuymi carrito pagadorpa llamkayninta hallaykachin. Oronjoy distritupi, Lamar provinciapi, Ayacucho regionpi, chay hariki Braemñam kachkan. Chay mosoq paganapaq puntum yanapanja Oronjoy Ninabamba, Mollebamba, Putukunay Wallwa hinallataq Yerbabuena usuariokunata. Ñawpaqtaqa paykunam achka qullqiwan pagunku chaskikuq rirqaku iskay utaq 4 punchawpi Apurimaqpi tarikuq Andarapa llaqtakama, Qusqupiñataq Inkawasi llaqtakama. Chaynallataqmi Banco de la Nacionman chayaykurqaku Chungi llaqtapi Ayacucho regionpi. Kunanja 40 solesllawanmi manaña karutañachu rinku pagunku chaskikuq. Oronjoy llaqtapim chay pago chaskikusqanku punchaw usuariokuna riqsiykachinku mikuyninkuta, tukuy ima awasqankuta, ñawpa yachayninkunatapas. Kay wata purisqanpim Pensión 65 kicharqun musuq 4 pago puntukunata. Chaykunapipas carrito pagadorwan. Chaykunam kanqaku Ayacucho, Apurímac, hinallataq Cajamarca regionkunapi. Ayacucho regionpim kay pensión 65 yanapan 34,000 usuariokunata. Paykunamantam 10,000 Braem llaqtakunapi tiyakunku. Qusqu sullk'a suyutapis tapusunchis ari imaynalla chayqariki kunan willakuyta kaytan apaykamunchis. Rolando Quispe chaqay Qusqu sullk'a suyumanta imaymana munay ruraykunata ruran chayqa réplica de monumentos históricos nisqata. Chay monumentukuna imachus riki rumimanta rurasqakunata kikinllatas ruray. Chaytan riki ñaña chanchis llank'aq masinchis Jessica Edo apaykamun. Imaynallan turaykuna ñañaykuna kunan waqmanta kutiramuniña mosoq willakuyta q'ipirikamuspa kunanqa Taray llaqtapi rayanniyuq k'uchuchapi kashani kunan hatun runata riqsisunchis pay sumaqta llank'arin rumiwan hakuchu riqsiramusun. Rumiwan munaychallata llank'ananpaq makinkunapi sumaq kallpa kashan sapanka rumichata sumaqllata kay huch'uy wasikunapi churarin. Taller wasinpi llank'aspa Rolando Quispe llaqtamasinchista tariruyku. Payqa 16 wataña hatun wasikunata monumento nisqakunata huch'uychallapi ruwan. Chaywan rantikuqkunaq riqsikuyninta aypan hinallataq chay llank'ananwanmi kawsakun. Wayqi yachan payqa llank'aran hirq'inmanta pacha, entonces chayqa iskayniyku tupaspa llank'ayku imayna chay yachawankichu manachu chayqa ari yachasakin nispanawan imaynata aqnata chayqa aqnatan anchata yachachinakuspa ñuqayku llank'ayku wayqiywan. Kay yachaq artesano runa llank'ayninman Qusqu rumi sutita churarun. Kayman hatun rumikunata, laja sutiyuq rumikunata qaqaqullu canteramantaraq astamunku. Kaypitaq hatun rumikunata kuchukuchurispa taqsaman tukuchin. Chaywan llank'ayta atinanpaq. Imaymanakunan panay rumimantaqa manan rumimantaqa imapis iskapakunmanchu ruwaykun templokunata, arcokunata, piletakunata, inglesakunata imaymanatan panay rumiwan ruwakun. Imaynan inka taytanchiskunapis kashan rumiwan llank'asqa kikillantapunin panay llank'ayku chaypi noqayku. Rolandoqa chhaynata ayllun yanapayninwan llank'akun. Kunanqa pananmi yanapashan. Kunan San Blas templo wasitan huch'uychallapi ruwarishanku. Chaypaq sumaqllata llank'akushanku. Pisi pisillamanta laja sutiyuq rumichakunata k'asqachispa sapanka pirqachakunata sayarichishanku. Hinapin San Blas kikillanta huch'uychapi ruwanqaku. Chayta noqa chay inglesata noqa tukusaq suqta killapi. Wakin inglesakunaqa yaqa watan panay ruwan chayta watapunin hunt'akun nispan chaypi wata ruwasqaypi chayraq kapun tukupun watapi. Rolando sapanka llank'ayninpi tukuy sunqunta churan. Chayrayku munay wasikunatan rantiqkuna apakunku. Qampas catedral wasitachu munanki, hukaq monumento nisqatachu wasiykiman apakuyta munanki chayqa, kay celular nisqaman waharikunayki 974 34 37 27. Kaymi Qosqo rumi, Qosqomantapacha llapan teqsimuyupaq. Napaykusqa ari kanki turay Rolando Quispe yawarmasiykikunapas sulpay ñañay Jessica chay chani willakusqamanta tura ñañaykuna chayta nispanchis ari nuqanchispas ña p'uchukaymaña chayapunchis waqmantaña kutiykamusunchis hayk'aq paqarin p'uchallaña tutamantanta napaykuy chaqay Pisco sullk'asuyupas Pisco provinciapas aswantapas paykuna kay tutamantapi watukamullankutaq chayta nispanchis paqarinkama añay sulpay.